Уллу адам, гьаким адам болса, о простой адамгъа енгил сёйлесенг, юреги гётермей, къабул этмей къоюп боласан. Адамлар да бираз, адамлар булан сёйлегенде де сен билме герексен. Гьар кимге гёре сёйлеп де. Гьали къурдашынга да, атасына да бир йимик сёйлейген адам гьакъыллы, сав адам тюгюл. Къурдашынга этеген масхараны атанга этме. Къурдашынга бир затны буюрагъанда йимик, атанга буюрма. Яшынга буюрагъанда йимик, атанга буюрма. Гьали яшынга бара алып геле, ай, шу затны дейсен. Атанга, шону да алып гел, ой, деп айтмайсан чы. Атанга айтасан, атам, шонда барып гиремисен, унутмасанг, болсанг аларсан дагъы шону дейсен. Гьа? Гьали яшлар айтмай. Бей, онда гирип, шону да алып гел. Битди. Эдеп тарыкъ. Муну къараса, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны оьзю ойлашып къарасанг, шо оьзлеге Аллагьу Таала ачувлангъанлар йимик олтурамысан? Шундан англатды, Аллагь ачувлангъанлар йимик олтурмагъа шолай тюшмеген.